Rimeikapta khamataiya paobing. New Tusom Higher Secondary School li tamkhangaibing saikorawui admission fees MLA Khashim Vashumna shokmira da hānghaira. Environmental Force at Grass Root Level, INFOGAL eina Ukhrul Division Forest Department na makhokmida Wildlife Week mayonhaira. Naga yurwui Yezabo eina Philanui maramli NSCN-IM na tharmihaira. Leikhyang thor. Aja The Tangkhul Express News, Okcharphi A Chahongna pāmidalei, paobing meisaina nganāngarumsa. New Tusom Higher Secondary School li tamkhangaibing saikorawui admission fees MLA Khashim Vashumna shokmira da hānghaira. Fees shokmira kaji hi rākhara academic year wui vang kahāngna. Frontier High School da leikasā upgrade sāmida Tusom Higher Secondary School da ngacheikahai kasāna. Upgrade sākahai worshim chi aya MLA Khashim Vashumna tharkat kakhamina. Upgrade sākhavai kasāli CM Biren eina Education Minister S Rajen Singh kala Ukhrul ZEO na yangsangmikahai saikorawui vang Vashumna ningkashi phongshoka. Worshim hi ringanai khaungbingwui vangla zanga. Kala richumnaobingna mathālāk eina kachichāwui thāda mayonda naongarāwui vang phāmeikap kaji ngasā ngasaklu kaji hi Vashumna kasatsanga. Naongarābing chuikhamei wortam tamkhui khavai da lan kala yang kachungkha tāngarok haira. Kha naongarā kachungkhana athumwui katam kashiwui vang da kachāngchāng tākahaili teomeikhar pheizāshapdalei. Hi kakhanang ot akhana da Vashumna hāngda, ithum kateili ngaphan khavai sāphalungra, kala naongarāna phāmeikap kaji wortamwui vang lan yang chungmeida hersangsa kaji hila Vashumna hāngsanga. Khashim Vashumna kahāng thākha, Raphei pamli chammeikap kaji worshimli kazang Paocham High School chili masāngla upgrade sāhaora. Chiwui ranyei haophok haira da hānga. Worshim upgrade kasā hi MLA Khashim Vashumna yangsangmida ungkashungna da Ukhrulwui ZEO RK Makaohai Singh eina New Tusomwui headman Shangmayo Vashumna hānga. New Tusom Higher Secondary School wui kashok kazangwui vang da leikashi azak sāda ZEO china chiwui headmaster li lupā 10,000 pāngran sāhaira. Hāngda khalei worshim chiwui vang ngalei Shangam Vashumna chikāmiya da hānga. Kala khu chi India eina Myanmar border ngalem sāhaoda frontier da kahona da Shangam Vashumna hāngchitheiya. MLA Vashumli ningkashi phongshok eina ngasoda Tusomwui Primary Health Sub Center chi Primary Health Center li upgrade kasāmihaolu da New Tusom VDC Chairman Grayson M Vashumna hāngsanga. SMDC Convener Chinaorar Horamna MLA Khashim Vashumli ningkashi phongshokta worshim chiwui aruihon la thuikahai atamwui chishutmebinglila ningkashi phongshoka. Ranyei chili kakazipbing china Frontier High School li chishutme sākasābingwui vang minute 2 chingri eina seihā sāmida khayākashi phongshok haira. Kala athumli otrom pāngranla mihaira. Kuingai, Chalou, Soraphung, New Kharasom, Jessami, Tusom Khullen, Kharasom CC kala Wahongwui headman eina chairman bingna tharkat ranyei chili vāzanga. Environmental Force at Grassroot Level, INFOGAL eina Ukhrul Division Forest Department na makhokmida Wildlife Week mayonhaira. Affinity Towards Wildlife hina tuikui sāda Wildlife Week thuikahai tarik 7 eina haophokta chiko eina tangda kathumthang phungcham khali mayonkahaina. Samagra Shiksha Ukhrul District Coordinator kala DRDA Project Officer nala katomida kasāna. Wildlife Week khamachut ranyei kasā chili nature camping la sāhaira. Hina khamate kasāna da hānga. Yoyung Shaiza INFOGAL wui President na Director sāmida ranyei chi DFO S Shanngam na haophokmiya. Worshim ngatateidawui katamnao 15 kadana camp chili rāzanga da hānga. Hāngda khalei camping chiwui kharinna, okathuili wildlife mathāda khaleiwui kankhana, kala ithumna chi mashimān ngasak khavai, mayonkhuiki kaji sāran phap tākhangasak, aphorali kapikahai chi kapāmang eina mavaila, katamnaobingna nature li nganaimeida kachangkhat theikhui khangasak, wildlife eina environment li mikumowui mashun khalei, kala sāmiran khalei machukkhui khangasak, kala hikathā pongli thanshap khavai ning semkhami hibing hina camp kasā chiwui kharin kasāna. Athumna mayon kahai Wildlife Week chili sākahaibing chiya, sāyur vāyur, thingnā rahā wonshivar, kathāda leimameili kaji khayang, camera shichinda sāyurbingwui ngathu ngathava asak avat yangkakhui, vānaoyur machutkhuida kala athumwui akhon, machu, khaung khavā asak ningkachāng eina yangkakhui hikathāthā hi katamnaobing china sāhaira. Ranyei chiwui akaya kasāda painting, essay writing, quiz la sāhaira. DFO Ukhrul nala sāyur vāyur mashimān khavai mathāda mayon kakhui darkar kasāwui maramli chānir mihaira. Wildlife Week khamayonli kazangbing china ithumwui wildlife mathāda leingasak kala mayon khavai sāngarokra kaji tuingashit sālaga kupsanga da hānga. Ranyei chili phungcham khana mathālāk eina katomiya da hānga. Naga yurwui Yezapo eina Philan chi India sorkarna accept sāhaira da pao kazat chi mamashungmana da NSCN-IM na tharmihaira. Indo-Naga chān ngazek mathālāk eina haophok luishit kahai phānāhaira. Kala Naga Yezapo eina Philan hi recognize sāmi khavai poda khaleina. Kha India sorkarna chi accept sāhaira da kaikhana hāngphaphāda khalei chi chān ngazekwui vang maphāmana da hānga. Hilākna kaji mathāda mashokranglakha phaning phaphā hāngphaphā kaji maphāmana. India sorkarli ngazekta khikha official tuitak shokhaira kaji tharan NSCN-IM na pao mira kaji hi hānga. India sorkarwui shong eina minganinbing AK Mishra na thānlaga Nagawui shong NSCN General Secretary TH Muivah na thānda sākapai sālaga kashap eina tangda chān ngazek chi kupsang khavai sāda lei. Kha chān ngazek makuprang tuitak hina da matāranglakha khipānakha ningphaninla theikhavai eina mahāngphaphāranu kaji hila hānga. Ukhrul District li khare sāda Thang-Ta Championship rungmikida leida lei. Ukhrul District Thang-Ta Association wui azingli Hungpung Haokok Thang-Ta Academy na ngaranmida Thang-Ta Championship chi rākhara tarik 15, 16 kala 17 thang hi Bakshi Indoor Stadium Hungpungli sākida leida lei. Ngahān chili sub junior, junior, senior da mayarnao shanaobingna rāzangpaira. Thang-Ta chi ayur khani phunaba kala kanglon chatpa da mi akhana ayur akhamangli zangpaira da hānga. Academy chiwui martial artist khani Warintim Shimray eina Pemyami Zimikna National Championship li vāzangkida leida lei. National Championship chi rākhara December khayon kachāngwui tarik 18 thang Chamoli sākida khaleina. Warintim Shimrayna 70 kg category li vāngahānra kala Pemyami Zimikna thanglon vāsāchitheira da hānga. Hungpung Haokok Thang-Ta Academy hi 2020 kum National Gold Medalist CM Chihanyona thānda kasemna. CM Chihanyona Academy chiwui President kala Head Coach sāda aruirui katamnao 48li training mida lei da hānga. 21st Naga Students Federation, NSF, Mothers Memorial Trophy achahon thang Kohimali haophok haira. Manipur Public Health Engineering Department wui Minister L Dikhona ngahān chiwui opening ceremony li vāzangda khangareo luiramli yangakha Nagaland na Manipur wui eina tamkhui shikhui kapai tarākha leiya da hānga. Kachāng akha sāvāki kaji tournament chi Angami Students Union, ASU eina Northern Angami Students Union na ngarān ngayei sāmida Indira Gandhi Stadium, Kohimali sāda khaleina. Nagaland na Manipur wui eina tamkhuipaiya kaji hāngda, Manipur wui eina national kala international level kanchuithei khangareonaobing thing phangā kāda leida lei. Rajya Sabha lila sports quota eina member pamhaimiya kaji hi Diko na hāngsanga. Sports li kazatwui kaphā kachungkha leiya da Naga yaron ngalābingna malingmei vākhavai kasat kasang eina ngasoda Diko na ningkakharik akha hānga kaja, Manipur na sports luiramli malingda zatsālala, ngareoda khaleibing chili yangakha, Naganaobingva chatyur kateili ngazanmei zatdalei da hānga. COVID-19 mimaona maram sāda Naga Students Federation, NSF, Mothers Memorial Trophy hi zingkum akhawui thili rākasāna da tournament chiwui convener TV Yano na hānga. Ngahān chili team 52 zangdalei da Yano na hānga. Tournament chi Naga Students Federation wui mawon sākahai member Kekhozale Sachu kala Vikhozo Yoshu aniwui mingli rungkhami kasāna. 1986 kum March khayingwui tarik 9 thang NSF na chingri kahai protest kazatli anili kapthat kahaina da hānga. Protest kasā chi state sorkarna Indian Police Service cadre bing Nagaland li haira kaji kala Myanmar border apam kaikhali disturbed area eina haira kajili makhamayā phongkashokna da hānga. Seva Hi Sangathan wui ranyei akha sāda COVID-19 mass vaccination campaign aya Alang, Hundung Koda, Shokok, Phalang kala Leiting khaungbing chili rungmihaira. COVID-19 mass vaccination campaign hi BJP Manipur Pradesh Kisan Morcha wui Vice President Ningeingam Kashungna makhokmida sāda khaleina. Vaccination campaign chili richumnaobingli COVID vaccine kakapwui kaphā hāngchitheida kapkhui ngarokser khavai kasatsangmiya. Khaungbing chiwui richumnaobing chili hand sanitizer, dal, myangpai, pyaz kala machi yaomihaira. Richumnaobing chili luivat ara ngatateidawui maramli tamchitheimida ahang kangkui, khayai lui kathā, jhuming cultivation wui makaphā maramli hāngchitheimiya. Kala ithumwui ngalei eina environment wui vang phāmeiki kaji integrated farming system maramli tamchitheimihaira. North Eastern state bingli thingnā rahā shānglāk eina khalei, kala kharewui eina hiwui mibingna ari arai semkathei khalei hina Ayush based industries wui vang kaphā ngasāra da Union Minister Sarbananda Sonowal na hānga. Sonowal na North Eastern Institute of Ayurveda and Homeopathy wui review meeting li kahāngna. Kazip chi Umiam Meghalaya li sāda Sonowal na hānga. Apam hiwui katamnaobingli Ayurveda nursing kala pharmacy kathā wortam mathālāk eina haikhami darkar sāhaira. North East states bingli Ayush industry bingna shichinpailāk eina leidalei kaji hāngda sorkarna North East pamwui lansin mathāsangmei khavai sādalei kaji hi Sonowal na hāngsanga. North Eastern Institute of Ayurveda and Homeopathy li PG courses la haimi khavai sādalei. Kala homeopathy intern bingwui stipend la mataimihaira da Sonowal na hānga. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi phangā samphangluihaira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayāwui phangā chi zangda 1753 kashunghaira da hānga. Arishang eina COVID care center li ngahā kasā mi kathumli aya discharge sāda, aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 58 leidalei. COVID second wave kharā hili Ukhrul District wui mi thisang kahai mashing 50 kahaira da DSO report na chitheimiya. Latluida khamataiya paobing. New Tusom Higher Secondary School li tamkhangaibing saikorawui admission fees MLA Khashim Vashumna shokmira da hānghaira. Environmental Force at Grassroot Level, INFOGAL eina Ukhrul Division Forest Department na makhokmida Wildlife Week mayonhaira. Naga yurwui Yezabo eina Philanwui maramli NSCN-IM na tharmihaira. Shirat khami chānpao samphangrumda khalei ahukvali saikhangayā zimiksho ngasāserranu.